Yes, nuko bakunzi ba Fulgence Mika, munkundire ndabashimire, ndabahe nikaze mumaze kuba mukanda subscribe kandi mugakomeza kugenda mudushigikira, twubaka umuryango wagutse muri entertainment industry ya 257. Urukundo rwaganje, urukundo rwamaze kuba rujya hagati y'abakundana. Yitwa DJ Fernando, niyo mazina tumuzi ko, ariko ntakubeshya abavyeyi burya ndayazi ibyo, reka tubyihorere. Ari kumwe na Greta umukunzi wiwe, byamaze kuba vyemezwa ku mugaragaro, byagiye ahabona. Mwama mubabwire yuko batarongora, ariko barabikoze, beretse isi n'amakungu yuko nabo bashobora kuba abagabo ndetse bakabigenza neza, bakabihereramwo nk'uko byagiye biba ku bagiye babatangurira. Turabizi kwa Kidum Kibido, turabizi kwa Natasha la Namba la Bamba, turabizi kwa Big Fizzo, Better Than Them, aka Farious Big Ndugwe n'ayandi mazina menshi. Umusore wacu nawe nyuma yo kuduhereza hit yaserukiye igihugu mu makungu, ndavuga indirimbo Belisima, akaduhereza indirimbo nka Kazima Imana Inkunda ihagarariye kuri YouTube indirimbo zose z'u Burundi cyangwa indirimbo zose zakorewe hano mu Burundi, zakozwe n'abaririmbyi b'Abarundi, ku kintu cyitwa views no kurabwa cyane ku rubuga rwa YouTube. Kazima Imana Inkunda niwe yayikoze, niyo iyoboye izindi. Uyu munsi sindiko ndavuga iby'imiziki, ariko reka nk'ukuri kurabibona kuri screen yawe, amasanamu tuyakesha ikimenyeshamakuru Yaga Tech TV, aho ubona yuko ari DJ Fernando yamaze kuba asezerana n'umugore wiwe canke n'umukunzi wiwe mbere y'amategeko, bakaba bamaze kuba bemeranya kubana akaramata. Iyo bamaze kuba bakora icyitwa état civil muri za ndimi zo mu makungu, uca wumva yuko byamaze kuba bifata uyundi murongo, byamaze kuba bigenda neza cyane. Avuye mu bibazo, ariko umunezero wa kigabo aracyawufise, araterekana yuko ari umusore cyangwa umugabo afise umutima ukomeye. Yaramaze igihe YouTube yiwe ifise ikibazo, indirimbo zimwe zari zarakuwe ko, ariko mu nyuma ziza kugaruka zimeze neza, kiretse yuko indirimbo imwe itagarutse. None byaraye bibaye, aho yamaze kuba akora état civil, yamaze kuba akora état civil officially. Kumbure vuba naho ashobora kugira mariage mu rusengero canke mu musigiti, sinzi, biravana, kuko ushobora kubabona bambaye nk'uku ugatanga rusanze ari abo kwa babandi mu kuramukanya indamutso y'amahoro bagira bati "Assalamu alaikum", ariko sindabizi. So ni umunezero muri make kuri entertainment industry y'u Burundi, ariko kandi ni n'umunezero udasanzwe kuri bo ndetse n'umuryango wabo, kuko ni gake, ni gake, ni gake biba muri entertainment industry ukabona aba star canke barurangiranwa dufise mu gihugu bariko baragenda bakora ibintu nk'ibi, ariko byakozwe. Hanyuma rero ni na DJ Fernando kuri uno munsi nyene wa gatandatu yarafise igiteramo kidasanzwe hariya mu ntara ya Gitega, mu gisagara ca Gitega, mu kibanza ciza cyane hariya kuri Cercle de l'Alliance, abona ko yahuje abaririmbyi bagiye bakomakomeye benshi cyane, kugira ngo bashobore kuba boteramisha abantu bahariya mu gisagara ca Gitega. Nkaba nizeye yuko biriko biragenda neza hariya. Ariko rero muri music industry ucubona yuko twungutse urundi rugo, twungutse urundi rugo, kuko iki ni ikintu gisaba inshingano zikomeye cyane kandi bisaba n'umutima ukomeye kugira ngo ushobore kugikora. Bari bakundanye imyaka itari mike. Murabyibuka indirimbo Belisima igisohoka, aho hari habaye umugigwa wo gukwa canke dot muri za ndimi z'Abafaransa. Nuko byabaye igihe indirimbo Belisima yasohoka, byabaye imbere yuko indirimbo Belisima isohoka. Indirimbo Belisima yasohotse iminsi mike yiheze akoze dot n'uyu mukobwa yitwa Greta, ubona ko byamaze kuba bifata umurongo. Ubu tuvugana rero état civil yabaye. Nimba yabaye, bivuze ngo naho boshaka bo kwibanira nta kibazo, naho boshaka bo kwibanira nta kibazo. Tugaca tunashimira witwa Alvin Smith, kuko icyo nabonye nuko ari we yashoboye kuba. Aba hafi kugira ngo aya masanamu ashobore kuba yosohoka, ndetse bari kumwe na media cyangwa ikimenyeshamakuru ya Gatech TV, nabo tubashimire kuko niko bimeze. Amasanamu ndiko ndaguha niho nayakotinze ndayakura, niyo credit yabo. Ubwo urumva nyene nuko bimeze. Jewe nitwa Fulgence Mika. Ukanda subscribe bari byiza cyane, ugasangiza icyo n'abagenzi, biraheze bikadufasha bikagenda neza. Mbega none muraza kuba mubakira gute mu buzima bundi? Muraza kuba mubaha ikaze gute mu buzima bundi bagiye kuba batangura? Icyo no kubwira nuko ari ukukomeza kubashigikira no kubasapotinga, ariko gusa bikagenda neza kuko urugo n'umugisha, kubaka n'umugisha. Ibisigaye Imana niyo duheza tukabishyira mu biganza byayo. Nkuko mubibona rero, afise umukenyezi mwiza. Mbega burya biremewe gushima umugore w'abandi? Murambabarira, ariko ikihari kiravugwa. Yari anezerewe, ariko uko biri kose uriko uramuraba mu maso urabona yuko urukundo hagati ya bompi babiri rurahari. Uriko urabihweza urabona yuko ari abantu bakundana, kandi gukundana nivyo bituma umuryango ukomera. Icyo novuga nuko yoba umugabo muzima igihe bazoba bariko bamaze kubana, bakaja mu rugo bose uko ari babiri. Ariko kandi nkakomeza kwibaza ati: mbega mugenzi wacu ko amaze kuba yubaka ugwiwe, umuziki bigiye kuba bigenda gute? Twagiye tubona benshi bubaka izabo, ugaca ubona yuko mu muziki hari akantu kaciye kagabanuka. Mbega biraza kuba bigenda gute? Reka dushobore kuba twobirindira, kumbure biraza kuba bigenda neza cyane, maze dukomeze no kubishimira Uhoraho nimba vyabaye bagahuza umutima n'inama. Urumva yuko ari ikindi kintu Uhoraho yamaze kuba abashyirira hagati yabo kugira ngo bashobore kuba boba umwe nk'uko bakunze kubivuga. Baze babe amakara, ntibaze babe urubeya, kuko byo havura bibarabara. Ariko icyo tubipfuriza ni urugo rwiza n'ubuzima bwiza mu mubano wabo. Ariko DJ Fernando dukomeza n'ubundi kumusaba kugira ngo ibintu bigende neza, nuko n'umuziki atocagira gutya ngo awuhebe, kuko ari mu baririmbyi tuvyemeranye bafatiye runini industry yacu, kuko ugiye kuraba mu ndirimbo amaze kuba yokora zirakunzwe kandi zimeze neza. Nico gituma mvuga nti uyu musore ntitwomutakaza. Uko biri kose naho agiye kubaka ugwiwe, madamu nizera yuko amusapotinga kandi amushigikira, azakomeza. Ahubwo bari hariya mu cyumba bakomeze no gupanga n'imitwe y'ukuntu botwicisha umunezero mu muziki, bakaduhereza indirimbo zimeze neza hafi cyane nka za Belisima na za Kazimimana Inkunda zikomeze kwiyongera. Biruko nayo iriko irabizamwo neza cyane. Ariko nkavuga nti nubwo byabaye, hari indirimbo ishobora kuba yarateje amatati kuri YouTube channel yiwe, mu gihe ejo bundi yari yatakaje indirimbo zose, mu nyuma tukabona zagarutse. Ariko gusa icyo twabonye nuko indirimbo Umutima itashoboye kuba yagaruka. Mbega byoba byagenze gute? Icyo ndabasaba nuko mukomeza gusangiza inshuti n'abagenzi inkuru n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza umunsi ku yundi. Ibisigaye Uhora agakomeza kubarinda bikagenda neza cyane. Nitwa Fulgence Mika. We kanda subscribe, usangize inshuti n'abagenzi, maze dukomeze kubana gatanu kuri kagenzi kako nkuko bisanzwe. Icyo gukora ni ukugenda uraba ahari contact zacu, hanyuma tukavugana nimba ufise ibyo wamamaza, kugira ngo dushobore gushikirana muri byose, content zibe nyinshi, inkuru zibe nyinshi, visibility yongere kuri business zacu, zishobore kuba zoshika kure. Nuko biba byifashe. Thank you so much, hasta la vivi.